Cara memasang master rem depan Vario 110. Yang pertama kita masukkan master rem yang baru. Yang lama udah dilepas ya. Kemudian dimasukkan ring pengunci atau sepi ya. Sepinya dimasukkan untuk mengunci agar si master rem tidak melompat keluar karena ada pernya ya. Nah, ini proses memasukkan penguncinya menggunakan obeng. Seharusnya pakai tang snapring agar mudah ya. Nah, ini didorong-dorong agar masuk ke tempatnya si pengunci. Kemudian dipasang handle, dimasukkan remnya ya, minyak rem. Nah, ini proses bleedingnya ya, seperti ini. Di rem pelan-pelan aja agar anginnya keluar. Nah, seperti ini. Jangan mentok ya, kalau mentok nanti malah akan lama. Nah, ini sudah ngisi. Ini sudah ngisi remnya, sudah ngerem. Kemudian ditambah dikit lagi minyaknya. Kemudian kita tutup ya. Caranya cukup seperti ini bleedingnya, enggak usah sampai bawah buang-buang angin ya. Ingat tadi caranya cuma di rem-rem sedikit aja agar anginnya keluar. Nah, jangan lupa dibaut, tutup minyak remnya. Nah, kemudian bagian master dikasih oli bekas ya, agar tidak berkarat dan lancar. Kemudian tutupnya dipasang, tutup cover karet masternya seperti ini untuk melindungi dari debu. Ya, sudah rapi. Kemudian handle-nya dipasang dan dites. Nah, saya putar di rem, nah langsung berhenti ya. Nah, sudah normal ya. Ini di rem langsung berhenti. Sudah mantap ya. Kurang lebih seperti itu caranya, teman-teman. Cukup mudah.